ሄይ እንዴት ናችሁ? እንኳን ወደዚህ ቪዲዮ በደህና መጣችሁ። ክህሎታችሁን ከፍ ለማድረግ በጣም ወሳኝ የሆነ ቪዲዮ ላይ ነው ያላችሁት። አሁን የፊውቸር ሲምፕል ቴንስ ነው የምናየው። ባለፉት ሁለት ክፍሎች ፓስት ሲምፕል እና ፕሬዘንት ሲምፕል አይተናል። ሜቢ ያመለጣችሁ ካላችሁ ተመልሳችሁ እዩት። ከዚህ ቪዲዮ መጨረሻ ላይ ታገኙታላችሁ። በጣም ጠቃሚ ነው። ተመልሳችሁ እዩት። በቀጣይ ደግሞ ቀሪዎቹን ቴንስስ ይዤላችሁ እመጣለሁ። አሁን የፊውቸር ሲምፕል ቴንስ እናያለን። ፊውቸር ሲምፕል ቴንስ ምንድነው የሚለውን እናያለን። ኤግዛምፕል እናያለን። በሁለት መልኩ በመልቲፕል ቾይስ እና በአሬንጅመንት አሬንጂንግ ሰንተንስ ደግሞ የተወሰነ ፕራክቲስ እናደርጋለን። ስለዚህ ስንጀምር ያው ቤዚክ ነገሩን ከአለፉት ክፍሎች ላይ ስላወራሁኝ እዚህ ጋር ዲቴይል ነገር ብዙ ማውራት አልፈልግም። ኤግዛክትሊ ስለ ፊውቸር ሲምፕል ብቻ ነው የምናወራው። So future simple tense ምንድነው? It's used for actions that will happen in the future. ወደፊት ለሚሆኑ ወይ ወደፊት ለሚደረጉ ድርጊቶች ብቻ ነው future simple tense ወይ simple future tense የምንጠቀመው። ዴፊኒሽኑ ይሄ ነው። ኤግዛምፕል ስናይ future simple tense ወይ simple future tense for ራስ form subject plus will plus verb one ነው ፕላስ ኦብጀክት ነው የሚሆነው። ይሄንን ፎርም እንዳረሱ በጣም ቤዚክ ነው። ሁሉ ጊዜ በምትጽፉበት ወይም በምታወሩበት ጊዜ በጣም ይጠቅማቸዋል። ይሄንን ሶ ፎርሙ ሰብጀክት ፕላስ ዊል ፕላስ ቨርብ ፕላስ ኦብጀክት ነው። ሶ መቼ ነው ሲምፕል ፊውቸር ቴንስ የምንጠቀመው? የመጀመሪያው እዚህ ጋር እንደምታዩት ቮለንተሪ አክሽን መግለጽ ስንፈልግ ሲምፕል ፊውቸር ቴንስ እንጠቀማለን። ሌላው to express a promise የሆነ ፕሮሚስ የምንገባው ቃል የምንገባው ነገር ልናወራ ወይም ልንጽፍ ከፈለግን we will use simple future tense and unplanned action ምንም እቅድ የሌለው ዝም ብሎ የተለጠጠ አክቲቪቲ ወይም ድርጊት ሲኖር አሁንም ይሄን በሲምፕል ፊውቸር ቴንስ ነው ኤክስፕረስ የምናደርገው። ሌላው it expresses a plan የሆነ እቅድን ለማውራት ወይም ለመጻፍ ስንፈልግ ወይም ለመግለጽ ስንፈልግ ሲምፕል ፊውቸር ቴንስ እንጠቀማለን። ሌላኛው prediction የሆነ ነገር መተንበይ ስንፈልግ will ወይም ደግሞ be going to ብለን ነው የምንገልጸው። ሌላው indicate situations or actions in the future ወደፊት ሊሆኑ የሚችሉ ሁኔታዎችን መግለጽ ስንፈልግ እሱን እንጠቀማለን። የመጨረሻው first person singular ማስገባት ስንፈልግ ማንን shall ወይም will መጠቀም ወይም ማስገባት በሰንተንሳችን ውስጥ ማስገባት ስንፈልግ የምንጠቀመው future simple tense። ስለዚህ በደንብ እንድታሰምሩበት የምፈልገው እነዚህን 1 2 3 4 5 6 7 እነዚህን መግለጽ ስንፈልግ we will use simple future ማለት ነው። ኤግዛምፕል ስንጠቀም ቮለንተሪ አክሽንን በዊል ስንገልጸው እንዴት ነው? ኤግዛምፕል I will send you the information when I get it መረጃውን ሳገኘው ምንድነው እልክልሃለሁ ነው። ፊውቸር ነው ገና ቮለንተሪ አክሽን ነው ደግሞ ፕላስ ፊውቸር አክቲቪቲ ነው የሚያሳየው። መረጃውን እንዳገኘሁት እልክልሃለሁ ፕሮሚስ ነው አንድም ነገር ወይም ቮለንተሪ አክሽን ነው ግን ደግሞ ወደፊት ሊሆን የሚችል ነው። ሌላው to express a promise we will use will auxiliary verb ነው የሚባለው will the auxiliary verb will. For example, I will call you when I arrive እንደደረስኩ እደውልልሃለሁ። አሁንም ፕሮሚስ ነው። I will call you when I arrive. Unplanned actions example they will dance all night long አያችሁት? እቅድ የለውም ብቻ ሌሊቱን ሙሉ ይደንሳሉ። ሌሊቱን ሙሉ ለሚደረግ ቀን ሙሉ ለሚደረግ ወር ሙሉ ወይም አመት ሙሉ ለሚደረግ አክቲቪቲ ይሄንን እንጠቀማለን። express a plan ይሄን ደግሞ be going to ብለን ለምንገልጸው ነገር ፕላናችንን ኤክስፕረስ አደረግን ማለት ነው። እሱንም በሲምፕል ፊውቸር ቴንስ ነው የምንጠቀመው ወይ የምንገልጸው። so an example he is going to spend his vacation in Hawaii አያችሁት? በቫኬሽን ወይ ረፍቱን ሃዋይ ላይ ያሳልፋል ነው ፊውቸር ነው። ይሄም is going to is going to I'm going to የሚለው willን ይተካልናል ማለት ነው። so we can express our plan by using the
ሲምፕል ፊውቸር ቴንስ ማለት ነው። ፕሪዲክሽን ደግሞ የሆነ ትንበያ ማድረግ ስንፈልግ ዊል ወይም ደግሞ ቢ ጎይንግ ቱ። ቢ ጎይንግ ቱ ምን ይይዛል? እንደነገርኳችሁ አም ጎይንግ ቱ፣ ኢዝ ጎይንግ ቱ፣ አር ጎይንግ ቱ ይይዛል። ሶ ኤግዛምፕል አይ ቲንክ ደ ኮንዘርቫቲቭስ ዊል ዊን ደ ኔክስት ኤሌክሽን። አያችሁት? ኮንዘርቫቲቭስ ወደ የቀጣዩ ምርጫ ያሸንፋሉ ብዬ ገምታለሁ ነው። ፕሪዲክሽን ነው። አያችሁት? ጀስት ላይክ ዲስ የእናንተም መግለጽ የምትፈልጉት ነገር እንደዚህ ፕሪዲክሽን ሲሆን you can use or you have to use future simple tense and to indicate situations or actions in future. Example, my son is going to be 10 next month. አያችሁት? ልጄ ቀጣይ ወር ላይ 10 ዓመት ይሞላዋል። ይሄ ኢንዲኬት ሲቹዌሽን ማመልከት ነው፣ ሁኔታን ማመልከት ወይ ደግሞ አክሽን ኢን ዘ ፊውቸር ኤክስፕረስ ማድረግ ስንፈልግ እንደዚህ ይሆናል ማለት ነው። ሌላው the last one first person singular ሲሆን ሰብጀክታችን ሻል ወይም ዊል አስገብተን እንጠቀማለን። ኤግዛምፕል አይ ሻል አራይቭ ቢፎር ኑን። አያ ፈርስት ፐርሰን ሲንጉላር ነው። አይ ሻል አራይቭ ቢፎር ኑን ይላል። ፕራክቲስ እናደርግ በሁለት መልኩ መልቲፕል ቾይስ እና አሬንጅ ሰንተንስ አለ። እስኪ አሬንጂንግ ሰንተንስ እንጀምር። መጀመሪያ ላይ ኤ ሃንድ ሚ ዩ ዊል ዩ ጊቭ ዊል ይላል። አሁን ሰብጀክት ነው የሚቀድመው። ዩ ዊል ኦኬ ኩዌስችን ነው። ሶ ዩ ዊል ኦኬ ኩዌስችን ነው። ዊል ዩ ጊቭ ሚ a hand? Right. Back comes will she 7 p.m. on Wednesday at. Subject she will comes back at 7 p.m. on Wednesday. Right. Have a successful trip. Hope you will I. Subject I will hope you have a successful trip. Good. Next. Oh, wrong. I hope you will have a successful trip. Good. Winter will be this so cold. This winter will be so cold. Will a lot of get you money. Subject plus will plus verb get you will get ከዛ ኦብጀክት ወይም ሌላ ምንድነው ፕሪፖዚሽን ኦር ኮንጃክሽን እንጠቀም እንችላለን። you will get a lot of money. her you will marry. you subject plus will plus verb plus object. in a moment it rain will. it will rain a moment. It will rain a moment. In a moment. Drop by letter will subject plus will plus verb plus object. በመልቲፕል ቾይስ እናያለን። hold on I a pen. hold on I will get a pen. blank me move this heavy table. Question now. Will you help me? Are you help me? Are you help? Will yeah. I blank my grandma at hospital. I will visit. Blank me hand. Will you give me this one? I blank you. አሁን እዚህ ጋር ሰብጀክቱ አለ ዊል እና ቨርቡ ነው የቀረው። I will always help you. This one. Yeah, will helps helping አይሆንም helping. This one is right. I blank in 30 minutes. I subject አለ will or ደግሞ be going to የሚል እንጠቀማለን። I am going to have lunch. This one. I'm going to have lunch. I'm going to have lunch. I'm going to having. Okay. He thinks his son's team the match. He thinks his son's team
Yeah, አሁን እዚህ will be winning. Yeah, he thinks his son's team will win. Okay. What time will he arrived? Will he arrive? Will he arriving? Yeah, what time will he? Question mark, no? So what time will ነው የሚቀድመው ይሄ he arriving ተውትና will he arrive past ሊሆን አይችልም verb 1 ነው I blank the car as soon as I can I will fix watch out this car blank explode any minute this car explode any minute okay this car is going to I blank your homework for you. Will not do, was not do, I'm not do. I am not. Only be. Okay, will not do. This one. Quickly, please children. Class blank in 5 minutes. Class will start. Will start. Start will starting. Okay, start. This one. I hope you blank a successful trip. You will have. The bus is late. I have a feeling it blank before 5 o'clock. I will not arrive. I have a feeling it will not arrive. Will not be arrive. Will not arrive is enough. This one. What blank in the summer holidays? What question mark now? What are you going to do? This one. Michael blank medical school next year. Okay, he's going to begin. Are going to begin. Was going to begin. Has going to. Is going to. I think he blank his choice. He will regret. Will regret. He blank away tomorrow. He will being away. Shall be away. Will being shall be. I blank harder next year. I will be. I'm going to. Yeah, I'm going to study. Good. It more difficult. It will getting will get. It will get more difficult. Good. 19 ካያምተናል ስለዚህ ልክ እንደዚህ ፕራክቲስ ታደርጋላችሁ ቪዲዮው ላይ ወይም ደግሞ በመጨረሻ ላይ ቆንጆ የሆነ ነገር እንደ ቲፕ ሰጣችኋለሁ በቀጣይ ፖስት ማድረጋቸው ቪዲዮዎች እንዳያመልጧችሁ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ ያለፉትን ደግሞ ሳትከታተሉ ይሄን ብቻ እንዳታዩ መክራችኋለሁ because you will be very perfect on tenses so it's በጣም very important ነች እንዳያመልጣችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ ኮሜንት ላይክ አስማማ አሰፋ ነኝ ከዋቢ ሚዲያ ይመቻችሁ በቀጣይ ቪዲዮ እንገናኝ ያለፈውን ከዚህ ቪዲዮ መጨረሻ ላይ ታገኙታላችሁ ቻው